Tuhuna mi piangthakte in teci a pan uh ciangin Jesu hong tatkhiatna thu gen nawn loin leitung pumpi kikhelna, gamtat kikhelnate bek gengen uh hi. Tua pen pianthakna man mah ahi tam maw? Hih tawh kisai lian hong dong pen in zong, tua dana piangthak ci-a pumpi kikhelna, gamtat kikhelnate bek gengen cih pen man sa tak lo hi ngei leh kilawm hi. In tuhun ciangin ah mi tampite i pianthakna, piangthak ci-a teci pannate uh ngai lehang hih dan tam peuhmah mah hi. Gentehna in ah zu nene khat zuang ne nawn lo piangthak. Tua ciangin ah, guta khat, hong guta nawn lo ci ni piangthak. Ahih kei leh a nu a vuavua khat in vua nawn lo piangthak. Tua pen a mite in ah a tua ci gamtat uh hong kikhel uh teh amau zong piangthak kisa uh a, tua khit ciang a pualam pan a mute in ah zong i et ciangin ah ka lai sai tuni ka thangpu hong piangthak kei ve aw, tu teng hih ka lianpi hong piangthak kei ve aw ci. Bang na cihnopna hia ci. Tu teng lianpi hong piangthak kei, zong inn ah om hithiat in vakvak nawn kei, zong kitom nawn kei ci. En tua banga ama i tatzia, ahih kei leh ama gamtat hoih lo pawlkhat a hih nawn lohna hangin ah, a hih nawn lo pa, a hih nawn lo nu zong a piangthak kisa a, a pualam pana en mite in ah zong tua nu tua pa pen a piangthak cih bangin ah, kamzat nei hang a, i mawkzat hi loin i lungsim sungah zong tua dan pian a mu i hih manin ah i tua ci zat ahi hi. Ahi zongin hih tengah i theih ding bang deih masa i hiam cih leh, leitungah piangthak cih bang hi se lo, Pasian cih bang ahi, a thei se lo, Pasian om lam zong a, Pasian om cih zong a um nuam beek lo mi tampi tak zu ne se lo, a gilo se lo, mi tawh a kitawng se lo, mi na a gu se lo tam mahmah hi. Hin tuate, dena i kamzatte dan tawh en lehang tuate pen piangthak sa mahmah ding hi hang. Piangthak kici tuan lo hi. Tua ciangin ah, a langkhat lampang pan en lehang, zu nek lohna pen pianthakna ahi loh mah bangin ah, zu ne kidekna zong pianthakna cih bang hi tuan lo a, pianthakna i cih Lai Siangtho hong gen pianthakna pen a tuampi khat hi cih tua i phawk masak ding deih hang. A kikhel khempeuh a piangthak hi lo a, a piangthakte ahi vua leh kikhel hi cih zong i phawk ding thupi hi. Lai Siangtho i et ciangin ah piangthak cih kammal pen a diakdiakin ah Johan a lian 3 a neu 5 panin en suk lehang tua teng a kibulphuh hi a, a diakdiakin a neu 7na ah na pianthak loh, ahih kei leh khatvei hong kisuahsak kik loh phamawh, ahih kei leh tunglam panin ah hong kisuahsak loh phamawh cihna ahi hi. Suak cih ciangin ah, suahkhiatna, a thak a pianna, a luinate om lo, ahih kei leh kithak patna cih ahi a, tua banga kithak pat theih nadingin ah koici bangin hong piang hiam cih leh Kha Siangtho nasepna tungtawnin hong piang hi. Tua hi in a nuai-ah en suksuak lehang, Pasian in tapa khat bek a neihsun hong piak dongin ah leitung mite hong it hi. Tua a tapa a um mi khempeuhte in ah kisia lo a nuntak tawntungna ngah nading ahi hi. Tua a tapa pen tanglai in Mosi in gamlak a gul a khai, khuam tung a gul a khai mah bangin ah mihing tapa hong kikhai ding a, tua gul a ente in gupna a ngah mah bangun ah mihing tapa a ente a umte in ah gupna ngah ding hi ci-a hong gen ahi hi. Tua pen pianthakna ahi hi. Tua hi in pianthakna i cih pen, gamtat hoih lohna pan a kikhelna hi lo a, pumpi kikhelna cih bang hi lo a, ahi zongin ah pianthakna i cih pen Jesu Khazih ka kei hong honpa, kei ka Topa hi, Pasian in kei tang dinga a si dinga hong sawl a, singlamteh tungah hong si, ni thum khit ciang kivui a, ni thum khit ciang thokik pa hi ci-a, i up, i san, ei a dinga i sanna pen pianthakna ahi hi. In tua banga piangthakte ahi vua leh, kisikkikna nei uh, kisikkikna lo tawh bel pianthakna piang thei lo, kisikkikna bel a om loh phamawh. Tua hi in kisikkikna, tua ciangin ah upna cih teng pai a, tua teng khempeuh pen pianthakna ahi hi. In kisikkikna i cih ciang pawlkhatte in ah haksa sa thei hi hang. Kei sia aw, kei zu ne ngei lo la hi lo ing a, zu ne ngei la hi lo ing a, ka nu le ka pa thu a mang lo cih bang hi la hi lo ing a, mi pian mi gina lo cih la hi lo ing a, a bang kisikkik ding ka hiam? a ci mi tampi tak om hi. In kisik kik cih ciangin ah Greek kam in ah metanoeo ci in ah tua a khiatna pen, lungsim kikhel in, lungsim a khel bek tham lo, ama i pumpi, ama i gamtatna zong kikhel cihna ahi hi. Gentehna bangin hih lampi tunga paipai kim lai, hih teng na hi kei maw kei, ahih kei leh pai nawn kei ning ei ci a lungsim kikhel. A lungsim a kikhel ciang paisuak hi lo. A lungsim a kikhel cianga, pai nawn kei ning ei ci-in kileh kik, ahih kei leh lampi dang tawn. Tua hi in lungsim kikhelna khempeuh zong kisik kikna bucing hi lo a, lungsim kikhel bek hi lo in tua a lungsim kikhelna dana gamtatna tua pen kisik kikna ahi hi. Tun tua kammal pen Topa Jesu upna ah bulh lehang bang kisik kikna hi cin bang hiam cih leh, a nidangin ah Topa Jesu pen kihong honpa, kihong tanpa hi ci-a um lo. Tun kisik kikin um ta. A nidangin ah vantung gam tun theih nading lampi tampi tak om kha, ahih kei leh kei hanciamna tawh tung ning ci. Ahi hang tun tua hi nawn lo, lungsim khel ta kisik kikin ah, aw, Topa bek hi ei, vantung gam hong tun thei, Topa bek lampi hi ei ci-a, amah zuan ta maw. Tua hi in lungsim kikhel, lungsim kikhel bek hi lo in ah gamtatna in ah zui. Tua pen kisik kikna man hi a, tua kisik kikna om lopi in, piangthak cih bang a om thei lo ahi hi. Tua hi in, Lai Siangtho sungate zong en lehang, gentehna in ah Mate bang en pak lehang, a tung in ah amah pen a mite tunga siah a dongpa hi a, a mite a gup ding sangsik a kumpi, Roma kumpi tawh kipawl a, a mite a gawt ngeipa ahi hi. A siah donna zong a man het loin gamta a, ahi zongin, Topa Jesu in ah tua, siah donna buk sungah a tu Mate, a tukim lai a sap ciangin ah a nasep khempeuh nusia in Topa Jesu hong zui hi. Tua pen kisik kikna zong hi a, kisik kikna man mahmah ahi hi. A nasep teng sem nawn lo, hoihsa lo. Tua ciangin ah, a tua ciang bek tawh khawl hi lo, Jesu hong zui ngiat. Tua pen kisik kikna ahi hi. Tua mah bangin ah, siah dong dang khat en to suak lehang, Zekhe a kicipa, kisik kik phalua kisa Topa Jesu ama inn ah zan khat a tam nizan mah in ah, Jesu tawh a kimuh teh ama i mawhna, ama man lohna teng hong mu. Tua ciangin gupkhiatna thu hong thei ta ahih manin ah, hong kikhel hi. Hong kikhel teh bang ci, kisik kik in ah, a lak mi a, a man lo a, a lak ngeisa teng a pia kik bek tham loin, nidang ciangin ah zong mi a, a man lo peuhmah laksak ngiat lo ding ci-in ah kisik kikna khat hong nei a, tua a kisik kikna bangin ah hong kalsuan khia a na hi hi. Tua mah bangin Paul zong ngaihsun lehang, a tungin Saul hi a, pawlpi bawlsia hi. Pawlpi a bawlsia a zin kawikawi kim lai, Jesu Khazih tawh hong kimuh teh hong kisik in ah, pawlpi a bawlsiatna pan a khawl in, a khawl ciang bek hi loin ah hong kileh kik in, a bawlsiatpa i na hong sem in ah, a bawlsiatpa i sila hong suak ahi hi. Kisik kikna man mahmah ahi hi. Sawltak a lian 19, a neu 18 panin ah 20na ciang bang en lehang zong bang kimu thei hiam cih leh, aisan theite, ahih kei leh dawisa thei, ahih kei leh mitphial siamte, ci mah in mitphial cih ciangin ah a khut manlang a, a hek hi lo a, dawi tawh kipawl a nasep a sem, aisan siamte i kikhelna kimu hi. Hih aisan siamte in ah Jesu thu a zak uh ciangun, Paul uh thugennate a zak uh ciangun ah hong piangthak uh a, hong pianthak uh ciangun a nasepsa teng uh kisik kik in, tua ci khawl cih bang hi peuhmah lo, khawl peuhmah lo in kisik kik in ah, tua ciangin ah Topa hong zuan uh hi. Topa hong zuatna lam un ah tua aisanna tawh kisai, dawisakna tawh kisai a laibute uh hong khultum uh hi ci. Tua a laibute uh pen a Lai Siangtho in bang ci tektek hiam cih leh, nguntang 50,000 man hi ci ngiat hi. Nguntang 50,000 man cih pen tua hun lai a dingin ah nitha 50,000 ahi hi. Nitha 50,000 i cih pen, tu hun a dingin tuat lehang, Kawlgam a omte a ding ahi a, US a omte a ding ahi zongin, Singapore, Malaysia, koikoi a om ta lehang, i nitha ngah zah, i at zah 50,000 tuat to lehang tawm peuhmah lo hi. Tua hi in, Tua zahta a a tam meimai sum, kei ka pianthak hangin ah ka laibute bel zuak kik in ah a sum Topa pia ning e cih bang zong om tuan lo. Hih koih lai lel ning e, hihte zong a hoih pong, a ithuai pong vele cih zong om tuan lo. Pasian tawh kilehbulhnate ahih manin ah a vekset in ah susia uh, kuama khut sung zong tungsak nuam lo, kuama sim dingah zong deih lo. Amau ngiat mahmah kisik kik uh in, tua khit ciangin ah a kisik kikna tungtawn vua hong kihei in, a gamtatna hong khel in, nidanga a sima a zatte uh tun a veka hong khul uh in ah a vekin ah vut le vai hong suah uh ahi hi. Pammaih mahmah phial ding hi mah taleh kisik kik ta uh ahih manun ah pammaih sa nawn het lo ahihna zong kimu thei hi. Tua hi in, kammal dena i gen kisik kik cih pen a om loh a phamawh hi a, tua kisik kikna tawh kisai Lai Siangtho sungah a huamin i et ciangin ah, lungdamna sungah a zat dan, pawlkhat tua ciangin ah Paul i zat dan, tua ciangin ah a dang, Johan i zat dan, ahih kei leh Jakob i zat dan cih bang a tuamtuam a om a, ahi zongin, a vekin i et toh ciang bang kimu thei hiam cih leh, mi khat in ah a ngaihsutna, ahih kei leh a upna, ahih kei leh a gamtatna tawh a ngaihsutna sa a pai pen laih. Laih in ah, a laih ciang bek ahih kei leh a ngaihsun nawn lo cih hi lo in ah, a man, ahih kei leh tua man hi a cih lamah hong kileh, tua lam hong zuan, tua pen kisik kikna hi. Tua hi in, hih tengah a dotna pai kik lehang, tu hunah mi piangthakte in teci a pan uh ciangin Jesu hong tatkhiatna thu gen nawn lo, tua a gen nawn kei vua leh maw, Jesu, Pasian Tapa, kei tang dinga hong si, ka mawhna khempeuh hong maisak, Pasian hehna thoihdam ta, kei thuak ding teng thuak ta, amah kei hong gumpa taktak hi, amah tuni a kipan ka Topa hi, ama na sem, ama deih bangin nungta ning hi, i cih ciangin ah, i lungsim khempeuh tawh i cih ciangin ah, a piangthak kici thei pan a, tua bang i cih theih nadingin i ngaihsutna sa a man lo teng i kisik kik, i khel kik kul a, tua khit ciang tua i ngaihsutna thak Jesu bek ka Honpa, ka Topa i cih tua bangin ah i gamtat a kul ahi hi. Tua hi in tua lo peuhmah, gamtat kikhelna lellel cih dan, ahih kei leh zu kidekna lellel cih bang, pumpi kikhelna khat peuh cih bang pen pianthakna hi peuhmah lo hi. Pianthakna i cih pen Kha Siangtho i nasepna tungtawna i mawhnate kiphawk a, tua bangin ngaihsun nawn lo, kisikin Topa kiang zuatna, Topa Jesu Khazih i Honpa le i Tanpa, i Topa i sanna hi ci-in ah tua kiphawksak nuam hi hang. Tua lo khempeuh pen, mihing bawltawm maimai hi a, thu um lote sungah zong a piang thei lua hi in ah, Lai Siangtho hong gen pianthakna hi peuhmah lo hi. Ka piangthak hi i cih nak leh hih thute a piang ding hi a, hih thute a piang lopi a thudang khat peuh ahih leh tua pianthakna i cih pen a man lo, Lai Siangtho tawh kituak lo hi a, lungsim, mi khat i lungsim kikhelna pak maw, bang hiam khat hi lel hi ci-in ah tua tawh kidawng hi ni. Piangthak taktakte nuntakna thak nei uh hi. A pumpi uh a hingtang biakpiakna in kipia uh a, a beisa bangin ah om thei nawn lo, a beisa bangin nungta nuam nawn lo, a beisa bangin gamta nuam nawn lo uh a, siangtho nuntakna tawh nungta uh hi cih tua a thakin ah i phawk ding hi. Tua teng tawh kidawng hi ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.